Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullahilladzi jalla sana'uhu hamdaz syakirin wa nu'minu bihi imanal mukminin wa nuqiru bi wahdaniyatihi iqraras shadiqin wa nashhadu alla ilaha illallah rabbul alamin wa nusalli wa nusallimu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi thayyibin at-thahirin. Amma ba'du. Yang saya hormati bapak-bapak dan ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, baik yang rawuh di aula ini maupun yang tidak rawuh. Alhamdulillah pada kesempatan pagi ini kita bisa melanjutkan tholabul ilmi, yaitu tafsir Al-Quran, yang insya Allah kita ngawali surah Al-Isra, ayat yang pertama ini. Ini sudah saya tulis. Ayat ini sangat masyhur di lingkungan Islam saya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladzi kelawan maha suci zat asra kang wus nglakokaken ing dalam wektu bengi sapa allazi nglakokaken bi abdihi kelawan kawulane allazi lailan ing dalam sebagian bengi diisro'aken minal masjidil harami saking masjidil haram isro' ilal masjidil aqsa dumugi utawa tekan masjidil aqsa. Lajeng tengah hadis sahihipun minal masjidil aqsa ila sidratil muntaha niku teng hadis niku nggih. Alladzi barokna kang wis paring berkah sapa ingsun haulahu ing dalem kiwa tengene niki nek teng tafsir salaf domir huwa niki mayoritas hampir sepakat rujuke niki teng Masjidil Aqsa niki tapi nek kita amati saniki niku nek rujuke dengan Masjidil Aqsa, justru Masjidil Aqsa niku saniki sedang menjadi sumber percekcokan seluruh dunia, terutama di Timur Tengah. Sehingga nek kulolan panjenengan hanya berpacu pada teks lama, sehingga menjadi kaku. Nikilah gramatika. Masjidil Aqsa sing wis tak paringi barokah. Barokah niku nek teng alam donya niki nggo ekonomi ya lancar, nggo ibadah ya lancar niki. Tapi teng Palestina saniki khutbah Jumat mawon kan dijajari karo tentara Israel. Nyindir apa ora? Kapan nyindir ya langsung biar. Niki nggih. Berarti untuk waqiah atau kejadian sekarang haulahu niki nggih tidak harus ke Masjidil Aqsa. Bisa di Masjidil Haram. Sampai sekarang Masjidil Haram tetap penak nggo ibadah lan penak nggo ekonomi. Kecuali 4 bulan yang lalu memang lockdown pada bangkrut pengusaha-pengusaha Mekah Madinah. Berarti
Kalau kita paksakan ke situ dengan dasar ilmu gramatika, nek ana domir, niki domir nggih, muzakkar mufrad. Njur wonten kalimat telu sadurunge ka muzakkar mufrad kabeh. Hukume sing paling maher, sing paling cepat. Sing paling cepat kalih domir huwa niki ya kuwi Masjidil Aqsa. Mulane tafsir salaf kabeh niku ngrujuk Masjidil Aqsa. Tapi kenging dengan sing ora patiya cepat semedengan. Ya kuwi Masjidil Haram. Kenal ngon sing luwih adoh ya kuwi lafal bingab dihi. Lah nek teng bingab dihi niki sipate abadi. Karena napa nalika Rasulullah Isra Mi'raj nek kanan kirine nggih haulahu, kanan kirine Rasulullah mboten diberkahi Allah, lha nggih pun mrotoli Kanjeng Nabi. Nggih. Wong makhluk biologi ka bareng karo makhluk cahaya. Niki makin keterangane. Nggih. Mila lafal haulahu niku kenging tengen padadene mufrad mudzakare ya kuwi lafal ngabdihi. Kenging dengan Masjidil Haram, kenging dengan Masjidil Aqsa. Nggih, niki gramatikanya seperti itu. Nggih. Mengapa Rasul di Isra Mi'rajkan? Linuriyahu supaya merohaken sapa ingsun ing ngabdihi, sun merohaken min ayatina saking pira-pira ayat ingsun. Ayat langit terutama. Innahu sak temene alladzi subhanalladzi huwa ya alladzi iku as-sami'u zat kang mirengaken al-basiru tul mirsani. Surah Al-Isra ayat yang pertama. Niki paling tidak makin yang akan kita kaji niku pitung kajian, pitung kajian. Sing pertama kita mengkaji subhanalladzi, yang kedua asra, yang ketiga bingabdihi, yang keempat lailan, yang kelima Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, yang keenam alladzi barokna haulahu, yang ketujuh linuriyahu min ayatina. Karena setunggal pembahasan memerlukan 10 menit nggih, 70 menit makin rampung nggih. Utawa nggih makin mengikuti lah nggih, mengikuti. Lah saderenge kita bahas satu persatu sebagai mukadimah, surah Al-Isra niki makiyah, nggih turun di Mekah. Sehingga yang dibicarakan ini lebih banyak akidah, kekuatan iman, karena sedang membentuk generasi awal agar nanti dakwah dipegang oleh orang-orang yang akidahnya kuat, itu para sahabat. Surah Al-Isra ini terdiri dari 111 ayat. Saya lahir di tengah-tengah agama Islam. Yang mengenal surat Al-Isra ini hanya satu surat, yaitu yang pertama ini. Ya. Sing 110 niku ilang. Nggih. Sehingga saya merasakan betul agama saya tidak standar dengan wahyu. Niki perlu mukadimah niki supados jenengan nggih memahami nggih, memahami. Niki agama seperti itu sangat menguntungkan pemimpin. Saya termasuk pemimpin. Nggih. Jadi sangat diuntungkan dengan ayat niki. Niki nek sasi Rajab, boleh. Nggih. Wanen nih. Niku yakin. Dan umpama tahun ini ayat ini saya sampaikan, tahun depan ayat ini lagi yang saya sampaikan, dan imbalan atau jasa ini naik. Tahun depannya lagi ya ini lagi.
Kalau tidak dikontrol dengan wahyu, sampai mati saya akan duduk di sana. Sehingga saya yakin saya ketemu Allah, Islam saya tidak utuh. Karena ada 110 ayat yang diabaikan. Sehingga agama menjadi lemah. Saat agama tidak standar dengan wahyu, akan melemah. Agama seperti itu hanya menguntungkan pemimpin. Itu di dunia. Jadi, rakyat dirugikan, umat dirugikan. Saya melihat umat itu tetap, sing bodoh tetap bodoh, sing miskin tetap miskin, sing maling tetap jadi maling, sing tukang copet tetap nyopet, sing dadi lurah imblik tetap ngimblik. Saya menyaksikan itu. Bahkan nalika kula ceramah teng hari-hari seperti itu, kula sering nek teng luar kota niku kadang menjemput saya di terminal niku wonten kendaraan bermotor paling boten 25 kendaraan yang akan mengiring saya. Yo nek di dalam kota kadang cuma 70 Honda sing metu kula teng pertelon mlebu desa. Saya risih menjadi dai seperti itu. Hati saya menolak. Kenapa? Itu sikap anak-anak. Kulo kelingan jur kayak sepit maning. Enggak. Ya yang diperlakukan diunduh seperti itu kan nalika jenengan sepit. Saya merasakan itu. Saya menolak. Enggak. Yo kula biasanya takon kali sopir sing menjemput saya. Mas, biasane nek sing jemput kula kathah kados niki mboten namung rejeban tok, mesti ana maksiate. Lah maksiate napa Pak? Nek ora gendotan ya imblik-imblikan, nek ora ya wayangan. Nggih Pak. Ning makin ampun metu niku Pak. Niki. Jadi dakwah saya sudah dibatasi. Sunan. Niki resiko umpama saya tetap melanggar pembatasan niki, bali kula rasa ngoni. Niki. Lah niki lah agama seperti ini, niki harus dikontrol dengan wahyu. Nikilah yang melatar belakangi saya dakwah Al-Qur'an. Karena saya melihat kenyataan sudah seperti itu. Agama hanya menguntungkan pemimpin. Pemimpin dipuja-puja, walaupun bodoh, umat tetap tidak berubah, tetap tidak memahami agama. Tapi mereka yakin itu sudah beragama. Umat tetap tidak menyadari kesalahannya. Bahkan mereka sedang dalam keadaan musyrik, tetap rumangsane ora musyrik. Bahkan pemimpinnya seperti itu. Pemimpin agama seperti ini sebetulnya juga dirugikan oleh pemahaman yang seperti ini. Kenapa? Termasuk saya sendiri, kalau tidak dikontrol dengan Al-Quran, saya akan menjadi pemimpin agama yang kecenderungan pikiran saya oportunis. Yang penting menguntungkan untuk diri saya. Ini pandangan oportunis. Jangankan berpolitik, kita mengikuti oportunisme, ini akan tersesat. Ibadah saja, kalau oportunis, ini akan tersesat. Ini di Al-Quran. Wa minan nasi may ya'budullaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi. Ada sebagian manusia yang beribadah pada Allah dari pinggiran. Kalau sekiranya ibadah ini kok rasane maer, nyong ngaji kan jur ekonomi ini maer, nyong jamaah rasane kan jur maer, niki wong niku terus niki
Tapi nalika diuji sedikit oleh Allah, ujian mungkin tekanan ekonomi, mungkin tekanan keluarga, mungkin tekanan yang lain seperti penyakit dan lain sebagainya, itu sudah mencari Tuhan lain selain Allah. Niku rata-rata seperti itu. Dan inilah agama yang tidak standar dengan wahyu. Mila sak derenge kula terangaken, niki mukadimah kados niki. Nikilah perjalanan agama saya. Jadi saya memahami betul. Mila tetap saya ngotot dakwah Al-Qur'an. Walaupun bubar turah telutok tetap tak bulang niku. Nggih. Karena saya melihat kenyataan. Jadi umatnya ya tetap tidak memahami kesalahan, pemimpinnya ya tidak memahami kesalahan. Akhirnya orang-orang yang memahami kesalahan mengkritik terhadap pemimpin itu dengan bahasa fitnah niki. Lah karena tidak mempan kritik, hasilnya kan mudung. Akhirnya jur Islam mudung ketemu mudung. Lah niki kan umat sing bingung niki. Tapi nalika agama standar dengan wahyu, dengan sendirinya, nggak usah dikritik, nanti akan paham. Karena Quran adalah sebagai metode penyadaran. Saya memahami ini. Jadi nek wong Islam ora standar karo Quran, ora mungkin sadar. Nanti tekan mati. Tetap tidak memahami kebenaran dan tidak merasa bersalah. Nek kita diizinkan meminjam bahasanya Profesor Duol nek dong kritik pemimpin, ya gue Profesor Rocky Gerung memang Duol nek dong kritik pemimpin. Kalau kita tidak standar dengan wahyu, kita akan menjadi pemimpin yang dungu, ghafilun. Nggih, nek bahasane Quran ghafilun. Wafilun campur akma, nggih, campur al-an'am, nggih. Al-am niku binatang, akma niku picet, wafilun niku nglembyar, niki. Nah nikilah bentuk agama yang tidak standar dengan wahyu. Saya melihat generasi itu sedang diarahkan ke sana. Nah niki, mila dengan resiko apapun, karena saya paham, saya nggak diizinkan oleh agama untuk menyembunyikan. Karena kalau saya sudah tahu saya menyembunyikan, gantian saya nanti di akhirat sing dikeluhi nganggo angkul-angkul geni. Niki nggih, sapa wonge menyembunyikan watek Yahudi. Alladzina yaktumuna ma, nggih. Anjalallah, orang-orang yang suka menyembunyikan apa yang diturunkan Allah. Ini karakter Yahudi. Kalau kiai ketularan karakter ini, berarti ya ketularan karakternya wong Yahudi. Niku akhirat makin dikalungi kalung geni. Durungan rasa takut nikilah sing kula ya tetep ora peduli dituduh sing werna-werna. Anyarane kula dakwah Al-Qur'an, kula dituduh NU-ne wis ora 100%. Niki njur bahasa sing ngomong kayak kiyaine Jlamprang wis ora patia NU. Niki tujuan-tujuan awal nih. Kula ora peduli niku, tetep Al-Qur'an yang saya dakwahkan. Tujuan meningkat, kiyaine Jlamprang ke wis Wahabi. Nggih. Padahal sing nuduh niku nek takoni Wahabi apa ya orang ngerti niku nggih. Njur nalika kula diskusi mendiskusikan tentang sholawat yang membahayakan tauhid, nggih. Njur saya berusaha sesuai dengan arahan wahyu, saya sudah dituduh Mu'tazilah. Nggih, dituduh Mu'tazilah. Kemudian tujuan meningkat menjadi Abdul Muthalib anti sholawat. Niki tujuan-tujuan awal. Nggih niki resiko.
men jenengan apa angger mulai bener jenengan keluargane nodok sampean mesti wis ora bener kae ngoten niku yakin. Tujuan berikutnya ini mulai menyentuh elit. Nggih. Elit kita nggih. Menuduh saya sudah ada yang menuduh MTA, ada yang menuduh elit birokrasi. Ini menuduh saya HTI. Ya. Tak takoni lah HTI apa ngono ya ora ngerti niku. Pokoke bapak pun HTI, jarene sapa? Nggih jarene anu wong-wong negara niki nggih. Lah niki. Jadi tujuan meningkat. Itu saya terima risiko-risiko niku. Njur niki sing berkembang di lingkungan mereka mendakwakan dirinya sebagai pemimpin yang menjaga stabilitas negara. Di lingkungan itu saya dituduh radikal kanan. Makin mentereng nih tujuannya. Lah nikilah resiko nggih. Kalau kita membuka tutup kebenaran. Islam itu sebuah kebenaran. Niki. Quran juga sebuah kitab kebenaran. Rasulullah juga pemimpin kebenaran. Niki sudah diselubungi. Di Islam saya, di dunia fikih, Rasulullah sudah ditutupi nama Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i lebih terkenal daripada Rasulullah. Saya merasakan ini. Tapi nek saya mendiskusikan niki, saya harus dituduh ora madhab, ngoten niki nggih. Jadi dunia tasawuf, kebenaran Rasul ini sudah diselubungi nama Syekh Abdul Qadir Jailani. Sehingga Syekh Abdul Qadir Jailani luwih ampuh timbang Rasulullah. Nggih, saya menyaksikan niku. Karena orang tua saya guru mursyid Torekoh Qadiriyah. Dan saya sering diskusi. Dan bapak menerima saya, meridhoi saya. Nggih. Bahkan kecilik itu saya sudah sering berbeda pendapat dengan bapak. Nggih. Kula tesih nom bapak akan ngaji kula. Dhewe ngaji wib. Nggih, Pak. Kitab napa, Pak? Kitab Al-Azkar. Lah pundi kitabe, Pak? Ya tuku. Ngoten. Kula tumbas. Pak, gundulan kados niki bilih kula diwacakaken riyen, Pak. Bapak njabe ngoten. Gunane apa sih yang mondok nadeke? Paling-paling azkar njaluk wacakna. Lho niki, nggih. Kula bengi ora turu niku. Nggih. Ngotak-atik kados mau nika. Kenapa subhana wacana orang nu orang ni niki ngotak-atik niku aja nganti luput nggih. Kenapa asro ora saro niki makin pembahasannya niki. Bingat di kenapa hi ora bingat di hu nggih niki. Alhamdulillah nggih. Lajeng sing ngaji kalih kula kathah. Njur kula leren. Nggih leren. Prei eling ngaji. Tak bubarna. Niki. Terus kula kon ngaji malih teng masjid. Nggih, itu kula ngaji, terus sing ngaji kathah malih. Kula leren malih. Nggih. Njur kula seneni kalih bapak. Lip, napa Pak? Iki tak mat-matna ngaji yang sing ngaji semula akeh leren. Nyong kae di lebrit wong bidang-bidang. Usah cok leren ngaji. Kula semawure ngoten, Pak. Kula niku luwih seneng duwe mungsuh siji ning pinter timbang balas 1000 ning bodho. Lah, iki macam anak-anak baik Kak. Ngoten. Niki.
menghadapi bapak itu memang sebagai pemimpin agama yang klasik, yang klasik dan lugu sekali. Keluguan niku kula saged ngraosaken kula rampung teng pondok, kula bali, kula pamit bapak, Pak kula jeng kursus bahasa Inggris aja. Kula penging. Lah napa sih Pak? Bahasane wong kafir. Ora tekan swarga. Niki. Kula yang manut mawon niku. Niki ternyata kula menemukan teng Al-Qur'an semua bahasa milik Allah. Niki. Ning kula tetep ora kursus bahasa Inggris. Karena duwe pemimpin sing lugu niku. Nggih. Lah terus kula sinau terus. Akhirnya kula ngaji utawa dakwah. Niku bukan hanya di musola, di pondok pesantren, di masjid, di madrasah, bukan. Saya sering diundang pengusaha. Kula pernah ceramah nang emper toko. Niki, sing ngundang niku penjual buah akan membuka toko 24 jam. Kula kan ngomongi wong-wong sing diundang niku. Njur bapak ngerti, nek kula ngajine tekan kantor-kantor, tekan sekolahan-sekolahan, kula wis duwe anak loro. Njur bapak maring kula ngoten, "Lid, napa Pak? Ya dikirana nek arep kursus bahasa Inggris." Niki, saya melihat bapak itu lugu sekali niku. Mengatakan itu tanpa beban. Oke. Njur kula ngoten semaure. Lah, kaul kodim kalih kaul jadid letih kesuwen kapak. Kula ngoten. Nggih. Jadi kaul kodim niku kan bapak menging aja bahasane wong kafir. Lah kaul jadid perintah. Niki, oh berarti kan kepentingan kabeh niki. Dan bapak kan tidak menyadari kesalahan niki. Niki lho nalika agama tidak standar dengan wahyu. Jadi saya diskusi dengan pemimpin yang dekat dengan saya dan ayah saya sendiri. Terus sejak kecil itu saya seperti itu. Niki, sebulannya tak takoni ngoten. Lah pripun sih Pak? Ya dekale ngaji wis turut kantor-kantor, turut sekolahan, nek njur ngerti bahasa Inggris kan maer. Niki, berenan kepentingan niki. Kepentingan ekonomi kan? Niki. Njur waktu melarang saya jangan kursus, berarti kan kepentingan londo. Oke. Kepentingan penjajah. Sehingga kiai-kiai di Jawa tidak internasional, ya bahasa internasional dihambat niki, sehingga Inggris haram. Ternyata teng Al-Quran semua bahasa milik Allah. Lah ini kan sebuah kesalahan besar nih, tapi pemimpin itu tidak menyadari. Lah nikilah agama tidak standar dengan wahyu seperti itu. Milo agar kita standar nih, sebab makin kula ketemu Allah niki Islami kudu standar. Allah ngendika wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pati-pati mati kejaba dalam keadaan Islam. Niki yang dimaksud Islam menurut Allah, bukan Islam menurut siapa bae lah, bukan Islam menurut pemimpin-pemimpin golongan, bukan. Tapi Islam menurut Allah. Niki. Jadi nalika Islam kula tidak sesuai dengan standar yang dingendikake Allah, niku disortir, Pak. Disortir. Allah lebih teliti daripada tukang sortir produk. Di dunia kan ada standar SNI ya. Niki penelitinya niku luar biasa nih. Teliti sekali. Standar niku. Ketelitian Allah melebihi telitinya standar SNI itu. Nggih. Nalika tauhid kita tidak standar, sortir. Nalika iman kita tidak standar, sortir. Monggo pompong urung tekan akhirat, sortirlah diri sendiri. Timbang nanti disortir dening Gusti Allah. Sortir dulu.
Jangan meni disortir saking keluarga. Sing wis mulai meninggalkan adat-adat sing ora ana dawuhe. Niki mesti kisah dundang. Berarti berkatnya mulai hilang. Nggih. Niki wis sortiran seperti itu. Kalau kita tidak mau menghadapi resiko-resiko seperti itu di dunia, ya kita akan mengikuti agama yang tidak standar. Nikilah mukadimah surat Al-Isra yang saya merasakan betul bahwa agama saya ini agama yang kurang standar, karena memahami surat Isra hanya satu ayat saja yang paling depan, yang 110 ayat diabaikan. Ya mesti agamanya ya agama lucu, ya kan? Ya lucu. Wah, kursus bahasa kan ora oleh, ya kan? Nah niku saya menyaksikan sejak kecil. Nggih, kula pernah jeng pamit kali Bapak, Pak kula jeng medal. Niki medal dari rombongan. Nggih. Bapak menging aja. Lah ngapa sih dijak metu sumpek. Kula kaya urip nang kamar ning ora nang jendelane. Omong yang ini ora oleh, omong yang ini ora oleh, omong yang ini ora oleh. Niki, saya merasakan betul niku. Saya dibungkam niku sejak kecil. Sejak di madrasah itu saya sudah dibungkam. Niki, saya merasakan betul niku. Jadi saya juga menyaksikan generasi-generasi yang dibungkam, yang dibisukan. Niku malah dianggap sopan. Padahal niku bisu. Niki. Kula sering oleh tamu kados niku. Aling matur teng ngarepe kula lirih. Pak Yai, sepindah kula sowan kaping kalih kula badhe matur. Sing seru Mas, kula budheg. Nih. Pak Yai, kula sing seru maning. Nes nguling-nguling yo. Kula mriki lagi lah sedengan nggih Mas, sedengan nggih. Pak Kiai, kula sowan sepindah silaturahmi kaping kalih kula jengkongkon murudan lagi lah sedengan nggih Mas. Niki buarang wis matur wis rampung, tak jak diskusi. Mriki Mas, lega sangat Pak. Nikilah korban pembungkaman, korban pembisuan. Sing menurut tokoh-tokoh nek bahasane Rocky Gerung, tokoh-tokoh dungu itu dianggap sebagai kesopanan. Generasi bisu dianggap sopan. Ini makin teng akhirat bertanggung jawab nih. Nih, saya merasakan betul. Santri niku tak takoni wis lega Mas, lega sangat Pak Kiai. Berarti dibungkam kan tidak lega, merasa disumbat. Penyumbatan terhadap kemerdekaan berbicara niku pun tirani niku, pun tirani, sebuah penindasan kekuasaan melalui agama. Makin bertanggung jawab teng akhirat. Ajang lehem baik, wahai para pembisu niku nggih, makin bertanggung jawab niku. Masya Allah, sehingga saya merasakan, menyaksikan bahwa sejuta ide, ribuan gagasan niku tidak berani mengeluarkan Pak, karena takut disalahkan. Saya merasakan ini. Kula tahu duwe harapan, cita-cita lah nggih. Kula matur kalih Bapak, Pak, kula genom niku saniki Bapak teng kauman ngaji, insyaallah mangkin kula mulang. Niki Bapak kurang ngandel. Niki kula sering diskusi kalih Bapak, wah kurang ngandel. Lah niki kula gomun kudune nek anak-anak duwe cita-cita ngajine melebar kan didorong, oh lip mer tak dungak nang ya kan, malah kurang ngandel. Niku lah
Saya memang berhadapan terus dengan tokoh agama yang lugu seperti itu. Niki. Lah bapak kenging napa mboten ngandel. Deke udu putrane Mbah Muntaha, udu putrane Mbah Maskur, udu putrane Mbah Zainuddin Tempel. Nikilah pikiran yang dibungkam. Sebuah kemerdekaan berpikir yang tersumbat. Niki. Kula jeng berontak kali sinten kados niki. Nek wong tuane dhewek wis menyumbat, nggih kan? Kan nek kula sembrana kali bapak langsung wala taqul lahuma uffin. Niki, kula nek diskusi kali bapak ngati-ati banget niku. Men boten sembrana. Nikulah kenyataan agama. Nggih. Jadi pemimpin agama, sebetulnya mereka bukan pemimpin agama, tapi penyumbat kecerdasan niku. Niki nek ora ning Quran ora sadar. Ya ternyata nggih Pak. Niki cita-cita niku diperhatikan Allah. Kula mboten nate njur tangi bengi mujahadah lebar tahajud. Ya Allah, kula mulai kapan mulang ning kauman? Dereng nate niku. Tiba-tiba niku Pak Kiai Haidar kali Pak Syarif Hidayat rawuh. Pak Kiai kula rewangi ngaji setu. Niki bapak pun seda. Imbane kene sugeng tak. Jeki ya. Niki Pak. Niki. Ternyata kesempatan untuk pulang di kauman kan tidak didominasi keluarga para al-maghfur lahum niku, nggih kan? Siapapun bisa sampai ke sana. Nikilah pertama kali pengalaman saya bahwa agama ini menjadi penyumbat kebebasan berpikir, penyumbat kebebasan berbicara. Sehingga nah wong wis tersumbat kan rembugane pan ora paseh. Rembugan proyek ya kalah terus nih kan. Nah ora paseh. Karo bingung niki. Rembugan dagangan ya wis anggar gede titik ngono wis bingung. Bingung nek nehna sing modali siapa? Ngono bingung niki nggih. Karena tersumbat niki. Sehingga kenyataan yang kita lihat seperti ini. Kita mayoritas di Indonesia hampir 90% nolak RUU HIP tetap dereng jebul. Nggih. Dereng jebul niku. Lah nikulah bagian dari penyumbatan kecerdasan nek mboten distandarkan kalih wahyu. Kula weruh teng Al-Qur'an Masya Allah. Allah itu sangat menghargai kecerdasan. Niki wong wis dini kecerdasan tidak difungsikan. Niku rata-rata penghuni neraka niku. Rata-rata. Nggih. Teng surat Al-A'raf kados niku, teng surat Al-Mulku, surat sing terkenal teng Islami jenengan. Nggih, karena ditulis teng Majmu' surat Al-Mulku. Nggih nek Al-A'raf kan ora. Nggih. Luwih terkenal. Wa qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kaya nyong biyen nang alam dunya cok ngrungokna utawa cok memahami nyong ora dadi penghuni neraka niki. Kenapa Allah menciptakan kecerdasan? Ya agar berfungsi untuk memikirkan perjalanan hidup sampai kita ketemu Allah. Niki dipandu dengan Al-Qur'an. Nikulah mukadimah surat Al-Isra ayat yang pertama. Surat yang paling menguntungkan secara ekonomi bagi para dai. Okay. Sehingga kalau kita mapan di sana, ya agama kita menjadi tidak standar. Agar tidak mapan, monggo kita kaji yang 110 ayat setelah yang satu ayat niki. Nek kita ngaji surah Al-Isra niku setiap bertemu niku satu ayat, berarti kita perlu 2 tahun lebih.
Niki sing wong-wong pada slegah niku teng riku. Apa maning kiai sing mapan. Nggih. Gus wis mapan. Wis mesti slegah niki. Nggih. Niki ngaji seminggu sekali surat Al-Isra 111 ayat. Setiap kali bertemu satu ayat kita perlu waktu 2 tahun lebih. Niki. Karena nopo setahun niku kan 48 setu. Mane wingi mon kan prai pindho. Berarti setahun niki nggih. 48 setu. Niku setahun. Berarti nek setahun kan ping 48 ayat. Mane 111. Kan meh 120 niki. Ya meh 3 tahun. Niki sing paling slegeh niku. Tapi bagi orang yang butuh pengetahuan dan menerima semua apa yang dikehendaki Allah, siap. Jangankan hanya 2 tahun. Rasulullah 23 tahun. Niki 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Lah niki, mila kan wong sing wis siap, wis 2 tahun ora masalah. Nggih, mungkin ada yang 3 ayat ya, 3 ayat. Kita bertemu sekali 3 ayat sehingga ya syukur 1 tahun pindah surat lagi. Nggih. Nah ini mari kita kaji ini, petung kajian ini. Maha suci Allah ingkang sampun ngisra mi'rajaken kawulanipun inggih punika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu malam hari dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Dalam hadis diterangkan dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, yang kanan kirinya bisa kanan kiri Masjidil Haram, bisa kanan kiri Masjidil Aqsa, bisa kanan kiri ngabdihi, yang kanan kirinya sudah aku barokai, sehingga tidak ada masalah nih. Mengapa Rasul di Isra Mi'rajkan? Agar melihat tanda-tanda keberadaan Allah, tanda-tanda kebesaran Allah, dan melihat struktur alam yang diciptakan Allah, sehingga problem-problem kecil di bumi menjadi terlupakan. Niki intinya niki. Innahu wasamiul basir. Mau satu persatu kita kaji ya. Pertama, subhanalladzi, maha suci Allah. Nggih, kalimat niki masyhur teng lingkungan kula lan panjenengan. Sedulure kalimat niki wonten kalih utawa 3. Nggih, yaitu alhamdulillah, kalih Allahu Akbar, kalih la ilaha illallah. Mila hadisipun ada yang meriwayatkan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu huwa akbar, nggih. Ada yang tidak la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Juru yang satu ditutup pakai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sehingga juru genep 100 kali. Yang 99 subhanallah 33, alhamdulillah 33, kemudian Allahu akbar 33. Ini riwayat masyhurnya. Ini kan ada sahabat miskin, Pak. Sahabat miskin sowan Rasulullah mudoroso. Rasul, beliau ini menjalankan jalan Allah, memperjuangkan jalan Allah ini dengan tenaga, dengan pikiran, dengan harta benda. Sementara saya nggak punya apa-apa. Nggih. Awak ya wis loyo nggih kan? Nggih. Pikiran turahan landa. Sarasane iki nggih kan? Nggih. Turahan agama doh karo Quran kan turahan landa niki nggih. Sementara duit alah orang duwe niki nggih. Masya Allah. Nek dong deleng Umay Muzdalifah mohon kan 45 miliar. Pilih. Ujarin jalan Umay regane 200 juta wis wawan-wawan jebul ya ora mira-mira nih. Mereka berjuang di jalan Allah dengan harta bendanya. Saya enggak, Rasul.
saged sareng nek teng swarga mangke bisa ning sampean ya lebar salat ning maca subhanallah ping 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 nggih niki ibu-ibu nggih sing telaten bar salat niku nggih nek jenengan aktivis sing tergesa-gesa nggih diwaos kalih mlampah nggih saged nggih kalih aktif nggih saged nggih sing penting jenengan pagi sore ada latihan zikir di hati nggih zikir terserah jenengan nggih la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ya kan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walal hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir niku wis saged niku teng ati isuk sore niki nggih jan latihan niku teng Al-A'raf 205 napa nggih niku wonten niku. Lah mangken suatu saat jenengan zikir sambil aktivitas niki tetep mboten beo. Nggih mboten beo. Jenengan nah gugup arep mangkat mengalas mani urung ngasah harit mani suketin tek niki salat udan ya karo ngasah harit karo subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah. Karena Qur'annya seperti itu. Fa idza qadaitumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Niki wa ala junubikum niku maknane sare. Zikir kalih nglegereng mawon dianjurkan Allah. Napa malih karo tongkrong. Senajan tongkrong teng Qur'an iki kan mboten nonton. Qiyamau wa qu'udau wa merkungkungau wa tongkronga kan mboten nonton. Tapi kiaman wa qu'udan ini sudah mewakili. Griyana wong ngasah harit karo turu. Dia mesti tongkrong. Lah niki nggih. Jadi wa tongkrongan niku termasuk teng ngriku. Monggo dari jenengan zikir niku jangan dianggap menyulitkan. Tapi nalika jenengan Islam zikir adoh karo Quran, walah. Kudu madhep ngulon, pemuluhan rapot, putu njaluk pangku dikipatna. Niki. Ini kan menjadi agama kejam niki. Niku lah nalika agama ora standar karo wahyu. Tapi begitu standar dengan wahyu, oh jebul menurut Allah karo gereng mawon diterima. Nggih. Ibu-ibu atas niku. Nggih karo ngangsu kali alhamdulillah. Bahkan karo nyambel nggih. Nggih. Karo nyambel alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Niku makin sambele nggih. Wah, ngagunge gedene sambele. Nggih. Karena memang dibuat dengan hati yang sangat tulus. Karena mungkin karo wiridan alhamdulillah karo ngudu. Alhamdulillah pangan telu ki Mas Sen. Lombok kangel temen gerus. Alhamdulillah ambek pangan telu kan ora kelakon. Alhamdulillah ya mesti hatinya tenang, tentram. Niki umpama teng Indonesia wonten mesin sing dibuat oleh Profesor Masaru Emoto, mesin Hado nggih. Niku saged nggih meneliti makanan yang dibuat sambil marah dan sambil tenang. Moga niki. Niki yang pertama nggih. Cukup. Yang ingkang kaping kalih asra. Subhanalladzi asra. Wah niki sing memerlukan waktu panjang niki. Nggih. Lafal asra niki asline sara, nggih. Manane mlaku bengi. Kemudian ditambahi hamzah niki. Niki alasane ilmu sorob niku lil mutaaddi, ngoten. Lil mutaaddi karena lafal sara niku fi'il lazim. Fi'il lazim niku fi'il sing ora duwe maf'ul. Nggih. Hanya fa'il. Hanya fa'il. Lah agar bisa memiliki maf'ul harus dimutaadikan. Lah praktek pemutaadian menurut gramatika Arab dengan ilmu sorob harus menambahkan hamzah niki. Jadi ini asra.
Njur maknane nglakokaken. Nggih. Mlaku karo nglakokaken kan siji, Pak. Berarti peristiwa Isra Mi'raj ini bukan kehendak Rasul. Karena kalimatnya asra. Allah yang memperjalankan. Dan ini yang perlu kita pahami nih. Berarti proyek Isra Mi'raj adalah proyek Allah, bukan kehendak Rasul. Jangankan manusia biasa, Rasulullah pun kalau perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, kalau bukan Allah yang memperjalankan, ini tidak akan mampu. Kalau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ini jaraknya ya hampir 1.500 km. Ini ya hanya jarak Jakarta, Surabaya, Punjul titik lah. Sehingga masih bisa siapapun menjalankan. Tapi dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, kalau bukan Allah yang memperjalankan, ini nggak ada yang mampu. Ini kalimat asra, yang aslinya lazim menjadi mutaati. Ini memberitahukan ke kita bahwa peristiwa Isra Mi'raj ini proyeknya Allah, bukan proyek Rasulullah. Sehingga Rasul ini dalam perjalanan ini tidak bisa sendirian. Sebab Rasul yang hidup di bumi, sementara perjalanan sampai Sidratil Muntaha kan dereng weruh alamate teng mriko. RT pira, RW pira, enggak kan? Oleh karena itu Rasul ngutus malaikat yang paling pengalaman teng langit, yaitu malaikat Jibril. Dalam hadis sahihnya seperti itu. Dan kendaraan yang akan membawa Rasul, yang dibawa oleh Jibril, ini juga kendaraan langit, namanya Buraq. Mengapa diberi nama Buraq? Ternyata Buraq ini mustaq dari lafal barkun. Barkun itu maknanya kilat. Kilat itu cahaya. Berarti kendaraan yang dinaiki Rasul saat Isra Mi'raj ini kendaraan dengan kecepatan cahaya. Wah niki nggih ruwet niki. Nah ora sekolah fisika sampean nggih. Lah niki sing kula sinau terus teng mriki. Nggih. Jadi untuk melesat menurut ilmu fisika modern, sampai sekarang kecepatan tertinggi itu cahaya. Belum ada kecepatan lain. Diperkirakan menurut para ahli, cahaya ini memiliki kecepatan per detik 300.000 km. Ternyata teng surat Al-Ma'arij niku wonten niku. Tak rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasanatin. Al-Ma'arij itu surat yang ke 70. Ini perlu mampir ke sana, Mas. Men pengalaman cahaya, ayat 4. Surat 70 ayat 4. Terus niki niki tak ruju munggah sapa al malaikatu malaikat waruhu lan malaikat Jibril ilaihi maring Allah fi yaumin ing dalem dina kana kang ana apa miqdaruhu kira-kirane yaum nggih kurang lebihnya yaum ana iku khamsina 50 apane alfasanatin ewune taun. Jadi malaikat Jibril bersama malaikat yang lain untuk mengatur urusan di bumi ini naik turun menghadap Allah. Ini tiap harinya ini seperti itu. Hari malaikat niki nek ditempuh manusia niku 50.000 tahun. Niki nggih.
50.000. Orang muni 50 tahun, 50.000. Berapa generasi niku? Nggih umpama manusa dene umur 1000 tahun, kabeh kaya Nabi Nuh, nggih kan? Karo Nabi Adam. Niku 1000 tahun kurang 50, berarti 150 dibulatkan 1000 ngoten lah. Men gampang nggih. Nggih. Kan perlu 50 generasi. Jenengan ajeng menempuh perjalanan yang ditempuh malaikat Jibril perlu 50 generasi. Jangan orang ngerti jenenge. Paling jangan kan 6 generasi ngerti nih. Anak, bapak, simbah, buyut, canggah, wareng, udeg-udeg sewur. Nomor 7 nggih. Lebar udeg-udeg ini sangat ngerti. Nggih. Udeg lebar udeg-udeg napa? Ya sewur, welu, nggih, welu. Sing 40 roh arep kulakan ning ndi jenenge wis ora ngerti. Niki nek umure 1000 tahun. Niki taruh umure jenengan 100. Didawatna titik lah. Wong cok egen ana sing umur 100 nggih. Niki perlu generasi 500 generasi. 500 generasi niki. 500 generasi. Masya Allah ya. Luwih ora ngerti jenenge niku. Niki lah satu hari ditempuh malaikat 500 generasi, nek satu generasi 100 tahun umurnya. Jangan mikir ayat niki tok mawon wis sak bengelan dewek niku. Makin jejal pikir nggih. Niki lah mengetahui tentang kecepatan cahaya, karena malaikat makhluk cahaya. Buruk juga makhluk cahaya. Dan niki main kula latihan mikir lah nggih, latihan mikir. Niki kala-kala rejeban modern kan ngatos niki. Niki nek tak sampai nang desa, ya pada bubar wonge. Enggak ora mudeng. Bareng ulah bisa ora nitakil iki engko. Jenengan paham bahwa malaikat makhluk cahaya dan buruk juga makhluk cahaya, nek melesat per detik 300.000 km mboten nonton masalah. Niki. Jadi kecepatan itu hanya dimiliki material atau materi yang tidak memiliki bobot. Elektron, nggih, niki hampir tidak memiliki bobot, tapi masih ada bobotnya. Nek sing nimbang ya do timbangane jenengan. Timbangan nuklir, timbangan bodin ya ora bisa, nggih kan? Nggih. Niki, jadi elektron niki mboten saged per detik 300.000 km karena memiliki bobot. Hanya foton cahaya nih, kuantum yang sebagai unsur cahaya nih, yang bisa melesat per detik 300.000 km. Jangan mulai mikir. Sementara Rasulullah menurut informasi Al-Quran niku manusia seperti jenengan. Innama ana basyarum mislukum. Sesungguhnya aku manusia sama dengan sampean. Artinya kan